Pamiarsa, dasan umat Hindu Suka Duka Banjar Mertasari ngamargiang upacara matur piuning ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 41 Pura Mertasari Rempoa, Tangerang Selatan. Tetujonnyane antuk manggih kaslametan tur antarnyane pamargin upacara pujawali. Dasan umat Hindu Suka Duka Banjar Mertasari nglaksanayang upacara matur piuning ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 41 Pura Mertasari Rempoa, Tangerang Selatan. Upacara kakawitin antuk ngaturang sembah pangubaktian. Upacara matur piuning kapuput olih pinandita pura irika. Anut saking dresta agama Hindu, upacara matur piuning kalaksanayang ring genah suci sakadi pura miwah sane lianan. Matur piuning pinaka pamargin upacara antuk nunas pamargi majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangdane pujawali sida mamargi antar, tur sida manggih kaslametan. Melaksanakan pujawali itu dengan baik, dengan step-step yang sudah ditentukan oleh panitia. Ya. Kami dengan melaksanakan pujawali ke-41 ini, kita warga Banjar Mertasari guyub bergotong royong, saling membantu dan saling melaksanakan kewajiban-kewajiban dan juga punia-punia yang sukarela atau ikhlas dilaksanakan untuk tercapainya pujawali yang baik dan sukses. Sakadi kauningin, pujawali kaping 41 Pura Mertasari Rempoa kalaksanayang nemoning rahina Purnama sasih 1, tanggal 10 Juni 2025. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.